Америкалық зерттеуші мамандар ғажайып көзілдірік ойлап тапты. Гаджет хирургтерге рак ауруына шалдыққан науқастарды емдеу кезінде ауру жасушаларды көріп, сауытқандарды аман сақтап қалуға мүмкіндік береді. Ол үшін алдымен дәрігерлер науқасқа арнайы бояу егеді. Ерекшелігі, бұл зат тек ауру жасушаларда ғана жиналады екен. Кейін инфрақызыл сәулесін түсіру арқылы көзәйнектің көмегімен зақымдалған тканы алып тасталынады. Пайдалы гаджет диаметрі 1 мм-ге дейін ісіктерді де көрсете алады. Қазір бұл құрал сынықтан өткізіліп жатыр.